ada suara seperti ada yang nimpuk dari arah belakang. Oke, coba kita cek. Oke, saya awali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel
lorong misteri. Oke teman-teman ya, pada kesempatan malam ini saya camping lagi di tempat-tempat yang misterius lah gitu tentunya ya. Seperti biasa saya mendatangi tempat-tempat yang jarang disinggahi orang lah gitu ya. Karena apa? Karena di tempat ini banyak cerita-cerita misterius, horor tentunya ya. Jadi ada suara kayak loncat-loncat tapi pakai sepatu, glepuk gitu ya dari arah sana. Ini baru pembukaan loh, baru awalan udah ada suara-suara dari arah sana. Nah tuh ya, denger ada suara. Dari arah sana, dari tadi udah ada 3 kali ya dari sana ya, glepuk kayak orang lari pakai sepatu gitu loh. Nggak ada apa-apa. Jadi saya barusan pembukaan, tiba-tiba ada suara sebanyak 3 kali. Ada suara juga dari sana seperti apa, suara kayu jatuh ranting ya, gelubuk gitu. Oke ya, jadi malam ini saya berada di salah satu hutan karet lagi. Memang karet ini udah nggak produksi lagi, kayak udah lama banget karena banyak misterinya. Seperti contoh ya, petani karet di sini di pelosok ini ya, mayoritas kalau dia berangkat ke kebun nyadap karet itu subuh ya, jam 4 subuh. Jadi saya banyak dapat informasi katanya kalau berangkat jam 4 subuh itu di sini tuh banyak banget suara seperti kuntilanak, ketawa, ngakak, ngikik gitu ya, ngikik, ngelengking lah gitu ya. Terus nggak cuma itu, di sini juga ada sosoknya genderuwo ya. Postur badannya tuh gede tinggi gitu. Ada suara seperti jeritan gitu ya dari arah sana. Jadi hutan ini tuh luas tapi tempatnya tidak terlalu bongkor gitu loh. Maksudnya kayak semak itu pendek-pendek, enggak bongkor amat. Tapi nauzubillah ya, kalau masalah penghuninya ini dibilang angker ya, memang angker. Kuntilanak, genderuwo itu yang sering hadir, usil gitu ya, yang sering usilin pegawai atau karyawan yang ngurusin kebun inilah gitu ya. Sebenarnya saya mau kesini tuh kemarin, tapi karena hujan terus jadi saya bisanya malam ini ya. Malam ini saya kesini ya. Ada suara lagi dari arah sana. Dari tadi ada sekitar 2 kali lah dari sana, cuman yang dominan dari arah sini. Nah kalau dari arah sana ya, sebelah sana itu menurut kabarnya sering banget dari arah sana itu ganggu ya. Kadang kan di sana ada jalan tuh, dari jalan itu biasanya orang mau berangkat ke kebun ngeliat tiba-tiba ada yang duduk di bawah pohon, cewek gitu ya. Karena ya mereka bilang itu kuntilanak gitu loh. Karena malam-malam subuh lah, jam 4 subuh ya, ada cewek keliaran di hutan tuh ngapain coba kalau bukan kuntilanak gitu loh. Oke ya, barusan saya bikin kopi. Sebelum ngobrol cerita lebih panjang lagi, kita ngopi dulu yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap.
Oke, belum apa-apa, apinya udah padam karena kayunya posisinya basah karena di sini sering hujan gitu loh. Oke, jadi saya tadi banyak dengar suara itu dari arah sana. Nah, ini saya udah mulai merinding loh tuh ya, teman-teman bisa lihat tuh ya, tuh udah mulai merinding tuh. Semakin saya ke arah sini semakin merinding gitu loh, tapi memang dari arah sini tuh banyak banget tadi suara-suara aneh, makanya saya terpanggil untuk coba mencari sumber suaranya itu loh. Nah, dari arah sini tadi tuh banyak banget suara-suara, tapi giliran disamperin ya nggak ada tuh. Giliran dicari arah sumber suaranya nggak ada, padahal belum lama loh terjadi suara-suara aneh itu. Tuh, cuman suara-suara dari alam, suara jangkrik. Tuh ya tenda saya ya di sana ya, nggak kelihatan jauh. Jadi mau kembali ke tenda lah, mau nyantai-nyantai dulu di dalam tenda. Toh ini juga masih jam 9. Wah, ada suara burung hantu. Ada suara burung hantu dari arah sana. Oke ya, jadi ini saya udah kembali ke dalam tenda. Jadi tadi itu ya, memang dari arah belakang sana, awal pembukaan video tadi ya banyak banget suara-suara dari arah belakang. Tadi udah coba saya cek ke belakang sana tapi nggak ada apa-apa. Oke, lanjut kita minum kopinya dulu. Ada suara burung hantu seperti mengikuti saya gitu loh. Tadi arahnya dari sana suaranya, sama suara-suara aneh tadi ya. Kapan saya kembali ke dalam tenda, muncul lagi tepat di atas tenda saya ini ya suaranya, suara burung hantu. Ini saya udah mulai deg-degan banget di tempat ini, nggak biasanya ya, karena menurut beberapa orang ya, orang-orang yang sering kesini dulunya gitu ya, katanya sih di sini memang angker katanya. Jadi kalau orang yang udah biasa kesini ya itu masih ketakutan ya, masih trauma karena emang udah sering gitu loh ngelihat penampakan. Entahlah maksudnya dia itu menampakkan diri itu mau apa, mungkin ada yang mau disampaikan ya, atau cuman sekedar usil atau gimana nggak tahu lah ya. Pokoknya yang jelas itu sering banget orang ngelihat penampakan. Yang lebih sering itu sosoknya wanita berambut panjang tapi bukan sendal bolong, kuntilanak itu ya. Kalau genderuwonya tuh pas di sini ya, yang sering muncul itu di sini nih. Jadi karena genderuwo itu berbulu ya, bulunya lebat hitam, jadi kalau orang lihat itu cuman kelihatan matanya aja ya, bola matanya aja yang kelihatan, warnanya merah
merah ke hitam-hitaman gitulah gitu. Pokoknya tingginya itu ada sekitar 8 meter gitu ya, cuma kelihatan matanya aja menyala gitu loh. Itu kata orang genderuwo. Bahkan kenapa saya yakin kalau itu memang genderuwo, sebelumnya ada juga YouTuber yang pernah bikin konten di sini, syuting di sini, dari channel YouTube-nya Mas Derman Penjelajah kalau nggak salah. Beliau lagi explore waktu itu sekitar jam 12 malam. Dia ngeliat tuh di sini. Jadi kamera itu diarahin ke belakang karena dia nggak sanggup ngeliat ke belakang, ketakutan ya. Jadi kameranya itu menangkap bola mata menyala tinggi gitu loh. Pokoknya tingginya sekitar 8 meteran lah gitu. Jelas banget dari arah sini. Makanya saya juga tertantang, terpanggil pengen coba datang langsung dan ngerasain langsung eksistensinya gimana gitu loh, bener apa enggaknya gitu loh. Cuman ya itu teman-teman ya, antara benar atau tidak itu kita bisa ngerasain sendiri, karena dimanapun tempat kita ya, kalau tiba-tiba kita ngerasain merinding parah gitu, itu biasanya memang bener ada yang nunggu gitu loh. Oke ya, ini karena masih jam 9, jadi nyantai-nyantai dulu. Saya mau nyiapin tempat tidur, mau bersihin ini karena ini sumpah ini kotor banget, belum sempet saya bersihin tadi. Jadi saya mau bersih dulu nih teman-teman ya, mumpung masih ada waktu, nyiapin tempat untuk tidur gitu loh. Oke, jangan kemana-mana, setelah satu ini tetap di channel Lorong Misteri. Oke, jadi saya tadi barusan bersihin karena banyaknya pasir, karena saya sering masuk keluar itu ya, jadi ada pasir-pasir yang terbawa ke dalam gitu ya. Tadi udah saya bersihin, jadi nanti saya tidur di sebelah sini. Jadi untuk ruangan di sebelah sini nanti mau saya taruh lampu, alat-alat masak lainnya ya, supaya nanti kalau hujan nggak hanyut gitu ya. Takutnya kalau ditaruh di luar kayak kemarin pancinya sama botolnya hanyut gitu loh ya. Jadi waktu bangun pagi repot nyariin pancinya gitu loh. Oke ya, ini karena ini udah jam 10-an, ini udah agak ngantuk banget karena dari pagi sampai sore saya kerja. Jadi ditambah lagi malamnya bikin konten lagi, jadi capek banget. Jadi saya mau tidur dulu, nanti di pertengahan malam ya, kalau misalkan nanti ada hal-hal yang aneh, ada suara-suara yang aneh, mungkin nanti saya mau cek gitu ya, kita pastikan suara-suara apa itu gitu loh ya. Oke, saya siap-siap dulu, tidur dulu lah. Oke, bismillahirrahmanirrahim.
Oke teman-teman ya, ini udah jam setengah 12. Tiba-tiba tadi saya lagi enak tidur, kapan saya bangun tiba-tiba kameranya udah jatuh gitu ya, nggak tahu kenapa. Padahal jarak saya sama kamera ini lumayan jauh, tapi tiba-tiba kameranya jatuh, entah tersenggol saya, entah gimana, nggak tahu saya ya. Tahu-tahu udah ambruk gitu aja. Nah, ada suara seperti ada yang nimpuk dari arah belakang. Oke, coba kita cek ada apa. Udah jam setengah 12. Oke, ini lampunya udah mati, kehabisan baterai. Mungkin tadi saya tidurnya udah agak lama udahan ya. Aduh, saya buka dulu. Mudah-mudahan ini lampunya awet sampai subuh lah, sampai pagi. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Dari arah belakang sini tadi ada suara kayak nimpuk, gelebuk gitu. Oke, saya pakai sepatunya dulu. Aduh. Oke. Tepat. Oh, mungkin ranting kayu ini jatuh ya, tapi enggak juga. Suaranya kayak benda tumpul jatuhnya arah sini, tadi mau gelebuk gitu. Coba cari batunya. Batu kok, lemparan batu kok, bukan kayu. Gelebuk gitu kok. Sampai sini nggak ada apa-apa tuh ya, nggak ada benda-benda batu yang di sini gitu, nggak ada tuh ya. Ini mungkin makhluk halusnya usil ini, suka mainan. Ada bau wangi, bau bunga melati dari arah sini, bau bunga melati. Wanginya subhanallah, ada aroma wangi-wangian. Tuh ya, genangan air banyak di sini karena ya sering hujan terus. Allah Akbar, ini apa ini? Oke, coba ke arah sini. Kayak ada suara-suara mainin air juga tadi itu. Oke, teman-teman bisa lihat lampu saya udah habis baterai juga, ini udah kemerlap-kemerlip dari tadi, menandakan bahwa baterainya lemah. Aduh, padahal mah kemarin udah dicas, udah full, tapi kok sampai lokasi mengalami hal seperti ini. Ini kayaknya nggak cukup sampai subuh ini lampunya. Bawa lampu cuma 2 lagi. Oh ya teman-teman ya, malah mati lampunya, damput. Udah yang di dalam habis baterai, ini habis juga baterainya. Oke teman-teman, alhamdulillahnya saya bawa power bank, jadi dicas dulu. Pesmen jangkrik. Oke, paksa ini ngecas lampunya dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, dua-duanya udah KO semua ini lampunya. Biasanya mah bisa awet gitu loh. Error ini lampunya, jangan-jangan ini. Kemarin udah full loh, dicas belum dipakai apa-apa. Tiba-tiba kok dipakai ekspor sebentar aja udah lep, KO, redup lampunya. Aduh. Oke teman-teman ya, karena ini lampunya udah pada padam semua, jadi saya mau langsung tidur lagi lah ya, lanjut tidur lagi. Nanti kalau misalkan ada hal-hal yang aneh lagi, suara-suara yang aneh, saya mau coba cek lagi ya.
Ini belum bisa kita naruh kamera atau CCTV dari luar karena memang nggak ada penerangan sama sekali. Wah, parah ini lampunya, ini udah bandel. Besok saya mau beli lagi lah yang bagus, yang lebih awet lagi penerangannya, karena ini dua-duanya ya tuh ya, dua-duanya udah lampunya udah mati semua. Biasanya mah awet loh, biasanya awet banget, bisa sampai 3-2 jam. Ini tumben di lokasi ini nggak bertahan lama gitu loh. Itu yang saya heran gitu loh, aneh banget, sumpah aneh gitu. Coba dihidupin lagi. Biasanya sih error ini, biasanya begitu dia mati dihidupin lagi 1 menit, dihidupin lagi hidup gitu loh, terang gitu ya. Ini coba ya, nah hidup lagi tuh, cuman nggak tahu lama apa enggak tuh ya, hidup ya. Aduh, ada suara lagi, ada suara. Tiba-tiba ada suara dari belakang, nggak usah keluar, langsung cek gini aja. Dari arah sini tadi itu ada suara, ini nggak ada nih, hilang nih. Jangkrik banget, Allah Akbar, merinding pol saya. Nggak ada apa-apa loh, tapi giliran ditutup gini masuk ya, itu nanti ada lagi suaranya tuh, mengerjain banget. Wah, kalau lampu udah mati ini udah wassalam ini ya teman-teman ya, nggak ada harapan lagi ini. Padahal mah kemarin tuh udah tak cas full, dan juga nggak biasanya loh bisa error begini. Tadi juga ya sebelum saya diriin tenda ya, tiba-tiba itu hidup sendiri dia. Padahal ini ada tombolnya loh. Padahal di sini aja ada tombolnya. Kalau memang keras loh ini tombolnya. Jadi kalau memang saya ngidupin nggak sengaja, nggak mungkin, ini keras loh. Ini kalau mau ngidupin ini harus pakai tenaga dulu. Nah gini, nah tuh ya, hidup tuh ya, harus pakai tenaga dulu. Ini hidup sebentar, nanti buat explore mungkin langsung mati gitu. Parah parah ini errornya. Oke teman-teman ya, ini berhubung udah malam banget ya, saya mau langsung tidur. Kalau ini ada apa, mungkin untuk video kelanjutan dari ini nanti saya lanjut di episode keduanya ya, karena ini nggak memungkinkan sama sekali, jadi nanti saya buat untuk part keduanya ya. Ini lampunya parah banget, mau dicas pakai power bank juga. Kalau pakai power bank minimal 1 jam ya. Nanti kalau misalkan saya tidurnya nggak kebablasan ya, nanti jam 1 atau jam setengah 2 ya, mungkin nanti saya lanjut lagi. Kalau enggak ya, kalau nanti misalkan saya tidur kebablasan ya, mungkin saya lanjut part keduanya ya, saya ke lokasi ini lagi, karena memang masih banyak misteri-misterinya ya. Kalau saya ke part kedua nanti kesini lagi, saya mau ajak teman-teman untuk ekspor ke sebelah sana ya, ke hutan ke hutan yang ada pemakamannya di sana. Itu kalau di sana memang terkenal angker, ada kerajaannya ya, jadi lebih mantepnya untuk part keduanya ya. Oke, saya ucapkan sampai jumpa di part kedua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.